Nazlı bir şey mi var? Öyle bir kadın olacak hayatında. İnsana nefes aldığını hissettirecek. Yaralı kurt gibi her şeye saldırıyorlar be. Nisan, siz hala Eşref'in Nisan'a aşık olacağına inanıyor musunuz? Baksana, kan dökmüş onun için. Eşref'i azledeceğiz. Yetimlerden atacağız. Eşref gider, yerine başka biri gelir. Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, Eşref Rüya bugün yeni bölümü bizimle beraberdi ve severek izlediğimiz bir diziydi arkadaşlar. 4. bölümün hemen birinci fragman ve tanıtımını sizinle paylaştık arkadaşlar. Peki arkadaşlar, sizce bu bölüm nasıldı arkadaşlar? Hemen dizi hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.